Dwi'n nerfus i rhannu fy mywyd polyamorous. Naomi ydw i, a dwi mewn perthynas efo fwy nag un person, a maen nhw gyd yn gwybod amdano'n gilydd. Yn fy mywyd proffesiynol, survival expert ydw i, a dwi'n dysgu pobl sut i goroesi yn y llefydd fwyaf heriol y byd. Ond yn fy mywyd personol, mae'r antur yn hyd yn oed fwy cyffrous. Pan ddaw i gariad, rhyw a rhamant, fi sy'n gosod rheolau fy hun. Mae'n handi cael partneriad efo sgiliau gwahanol. He cooks, I clean. I delegate. Cysylltiad sy'r peth fwyaf bwysig efo partner, dim pwy rhyw yw partner fi. Ond dwi'n credu y perthnosau gorau yw rhai sy'n torri pob treol. Mae yn anodd i pobl deall bod hyn yn opsiwn, a nid just phase. A beth fi'n cael o hyd. O, fi ddim mor bad yna fi. Ti ddim yn wel o gwbl. Na, os fi ddim hapus, dwi'n dweud, that's it. Mae yna llwyth o rhagfarnau o gwmpas polyamory, a fi eisiau dangos y gwir.